pin America na tin kan hmu i ka lei he rak ummi na miphun hawi hna zong kan i lawm ngai te. Zeitluk thla na rak kan phak kha? Si, kan hnulei thla ni 26 ah khan Rangoon in Chicago ah ka rak phan. Woodton ah chanthawng vialte tein kan phan. Saya Charlie he anmah khua lei ah Milwaukee ah caan kan va hmang i nizan tini hmasa kha hika Indiana ah kan rak ra. Sika hin nangmah lawng kan i hmuh i hawi dangdang hna he a ra ṭimi na um maw? Keimah lawng ka si. Si, kaan ruah lopi kan von i hmuh tikah mipi zong nih tu bantuk kanmah celebrity ti sakthiam kan Chin miphun zong ah zapi nih an theihmi si ngakchia pa tiang in American na ratnak cu sullam a nei lai tinhmi cucun rian herhpi pa deuh in a ra lai ti hi an i zumh lai tiah ka zumh. Cuah cun zei ruang deuh in thla hika nan rak kan tlawn timi zong kha na van kan chim kho hnga maw? Si. Atu i ka rat hnawhchan cu hika America le CBC USA nih an rak ka cahmi si. Anmah i an in tinhmi cu a liam ciami nikum i kanmah kan Laitlang khualipi tipil a tongmi, har a tongmi hna caah bawmh an hau rih ko ti a si caah hi anmah bawmhnak caah fund rak kawl ding ah an rak ka auhmi a si. Nan i timhmi kong he pehtlai in a tawifiannak deuh tein nan va kan chim kho hnga maw? Tampi kai lawm. CBC USA cu kanmah miphun ca rianṭuanmi kan si bantukin kam khat lei ah kan hnulei kum i July thla i a cangmi thil kha a can lio ah khan relief timi program in si khawh tawk tein Laimi cio nih an thawhlawm fangkhat fanghnih te kha kan fonh i kan va put i Mindat Kanpetlet Paletwa Falam Kale Kabaw cun kan khualipi Hakha Thantlang hartong vialte kha relief ca zongah kan bawmh cang hna kum ah. Latu program hi cu relief ti si ti lo khin rebuilding a thar in kan khualipi Hakha kha sak ṭhan ding in le cun Kale Kabaw le Mindat Kanpetlet lei zong ah ummi hna kha tharchuah ṭhan ding in kha kha kan i timh cemmi a si. Cucaah CBCUSA nih CRRC timi Chin Relief and Rebuilding Committee kha a dirh i cu hruainak cu atu hi tuahmi a si i tukum zong hi he te mipi sinah thawngthanh ṭhan i kan miphun ca rianṭuan ding a tampi rih, thar in sak ṭhan ding a tampi rih ti kha theihter ṭhan in rianṭuan kha sawm kan i timmi a si. Cu he pehtlai in concert kha tuah kan i tim i hi concert nih hin mipi lungthin ah hngalhter ṭhan hna usih ti kha a bik in kan i timh bikmi a si. Hi cucu voi ah kan i timhmi program voi ah atu i kan kawhnak chan Muvan Siang kan kawh hnawhchanmi cu a si. Si atu hi NLD acozah zong tu bantuk hin mipi thim bakmi Kawlram acozah ah van can tikah mipi zong nih hop kan ti lai cu ti ruahchannak tampi an neih hna. Cun a hlei khun in sifak ngaimi kan Chinram cung zong hin tampi rian na ṭuan lai ti kan zum. Cucun Pu Henry hna zong amah lila hna zong vice president hna rak chuak hei ti bantuk si mipi nih an thinlung cun an bochan ngai hna tiah kan ruah. I cu karlak ah tu bantukin CBCUSA nih biatak tein hmalak nan van timhmi kan khualipi Hakha zong siseh, thlanglei Laitlang, chaklei Laitlang he pehtlai in a si khawh chungin a luancia cangmi harsatnak kongah tampi rianṭuan ding um ko tiah hmai nan van i thlak tikah hin zei bik deuh thla atu next step ah hin van tuahpiak a herh ko timi te kha nan van chim kho hnga maw? Tampi kai lawm. Hituk kan miphun nih harnak an ton tikah Kali kan kaw ne lah kan miphun sinah seh, kan khualipi sinah seh, Laitlang ummi vialte kan miphun nih naitan zongah minung pathum kan va tlung i kan va hmuh viar kan mit in. Cu tikah hi bantuk kokek harnak ton tikah hin vawlei pumpi ah an ton tik cio ah hin khi ai hngal ko mi cu cozah lawng nih hin zeitik hmanh a ṭuan kho lo. Tahchunhnak ah 2005 ah New Orleans ah Katrina Hurricane timi rak cang i American ram chung bak ah cozah nih ṭuan bu a tuan nihin ni kum hra tiang hi Khrihfabu le NGO pawl nih he ti rebuilding an ṭuan zungzal. Cozah fund si ti lo. A billion in American mipi chung in anmah pumpak tangka kha an bawmh hna. Cozah zong nih a bawmh ve ṭhiamṭhiam. Cu tikah an khual ram cu ruahnak in ai ser ṭhan i ai dawh ṭhan. Cu ve bantuk atu i kan miphun har tongmi hna hi cozah nih ti ko hna seh, cozah nih ti ko hna seh kan ti hna si ahcun cozah nih a timi khi kan i zat lai lo ding cu a fiang tuk. Cuahcun kan miphun lila nih sen khat te, sen hnih te, fang khat fang hnih te kha thaw kan herh ṭhan. Laitlang ah a tlungmi nih an hmuh viar lai. An lungthin a zaw, an ruahnak a pit. Cun an nunnak an thin a phang peng. Ruah a sur ah hin zei kan ti lai, inn leng hmanh chuak ngam loin zei thla cang hnga ti an bawh peng. Cu lungthin zawtnak hmanh cu kan miphun nih tuar ding a ngaih a chia tuk. Kha vialte lungthin taksa sining a dam viarnak ding caah khan a tlawm bik hi nu kum nga kum hra cu kan miphun cio nih kan ṭuan a hau. Cucaah CBCUSA zong nih hin atu cu rebuilding ai timi atu ah khuathar an saknak ah zeitindah mi zapi tlumnak community center ti bantuk hall ti bantuk an sakpiak hna lai ti zong kha timhlamhnak kan nei. Cun atu zong ah hei tong ṭhan hna sehlaw facang hna ka um ti hlah sehlaw lam hna rawk seh kan ti atu ah facang ik thong hi cu ready in CBCUSA nih an chiahpiak cang hna. Man te zuar i facang man te hna kai kho lo ding in control nak cang an chiah. Cun Hakha khua chungah tilu hor ṭih nung tung ti ca tu ah Hakha Master Planning Committee he voi a pehtlai in tank zong kan cawkpiak hna i tu hin tuan cuahmah lio a si. Tivor tuanak zong tuah cuahmah lio a si. Tikhan a phunphun in tuah ding an i tim i atu ra laimi kum zong ah a bik an i timmi cu khuathar ah thil hmun pakhat ah khua vai ṭhialmi hna kan miphun caah khan hall nganpi sakpiak ding. Ruahsur thil pakhat a can sual i vai dornak hmun zong si lai. Cun biakinn nei lomi hna ca vai pumhnak hmun zong a si lai. A herhnak tuah ding ah pakhat cucu dollar a tingting na dih ding a si. Miphun ṭan kan herh. Cu lawng si lo atu hi khuathar ai ṭhial in um pah cang ti kan theih i biakinn an nei lo. Pumhnak an nei lo. Cu pumhnak ding caah cun Khrihfabu a rawkmi paoh kha denomination kha a cu a cu ti lawng si lo a rawkmi Khrihfabu biakinn paohpaoh kha bawmh i temporary si lo si le timawn le pumhnak sak piak ding hi 2016-17 kan i timhmi a si. Cucaah cu biakinn lebang cu emergency taktak a si. Zarhchiar te pumh a haumi si caah tuan te i mipi tangka kan thawh i anmah thazaang he kan ṭanṭi kan sak piak hna si ahcun thlarau lungthin damnak ding si caah cu pahnih cu a bik in tukum zong kan i tinhmi si. Cun leikuang cawknak te hna dangdang te zong ka tinhmi tampi a um rih i cucaah kan miphun ningpi in kan ṭan a hau. Cozah lawng kan din ahcun cozah nih a kan tuahpiakmi kan i zahpi ngai lo i donghnak ahcun cozah kha soi i kanmah le kanmah kha har ah kan tong lai cucaah kanmah kan ṭang ve lai. Cozah an ṭang ve lai. Kan Lai cozah an si. Cun Vice President zong Pu Henry Van Ṭhio a si. Asinatein anmah liam cawk awk lawng hnga lo. Kanmah nih kan ṭanpi ve hna lai i an kan ṭanpi ve lai i cuticun a ra laimi 2025 ahcun kan Hakha khualipi hi dawh tein kan ser khawh lai. Asinatein atu bantukin miphun huap i rianṭuan kan duh lo belte si ahcun kan har ngai lai. Asinain atu kan zoh tikah Lai miphun vialte rianṭuanṭi kan duh. Cucaah kan khualipi le hartongmi kan miphun vialte caah a van kan kawh i hi a ratnak nih hin kan lungthin vialte caah rianṭuan kan herh ko, kan miphun dawt kan herh ko, ṭanṭi kan herh rih ko timi kha hngalhternak ding caah bik kan timhmi a si. Le CBC te i fund kawlnak ca ding ah thazaang chuah na van tim ve i ti sa Charlie van chim bantuk khan tutan ah hin hla na sak dingmi ah hin a bik in CBC te cu biaknak lei an si. Tutan ah hin nanmah he deal nan i tuah cia cang ko lai i Pathian hla deuh maw sak ding, cucun a love song hna sak ding si thiam lai maw? Cun Pathian hla deuh lawng tein sak ding hei ti bantuk pawl hna na van kan chim kho hnga maw? Si, ka lawm. A dihlak in ka sak ko lai. Vai biakinn paoh ah hin cun Pathian thangṭhatnak hla ka sa lai. Cun kaa dangdang tete ah cun zun hla zong ka sa lai, sual hla kan tuah lai. Cun ram hla hna zong ka sa lai. A pathum in ka sak lai. Phunphun ka sak lai. Cu cu bantuk i concert hna show hna tuahnak cun teh nangmah pumpak hna zong in ka North America chung i kanmah Laimi hlasak thiammi hna zong i sawm in nangmah an dirkamhpitu ding hna midang hna an um lai maw? An um lai. Keimah lawng taktak ngai khan cun a si khawh lo caah kanmah Laimi lawngte kan si ko caah ahopaoh nih khan kha thazaang an chuah cio lai ti kha ruahchannak ka ngei. Cun keimah zong nithla ka cam cia. Hihi a biapi tukmi kanmah an Laimi caah cun rian a rak ṭuantu CBC USA upa hna an dihlak cung rianṭuantu cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Keimah zong nih ka tlamtlin khawh nakhnga Pathian sinah thla ka cam zungzal ti piak hna. 2013 lio ah khan CYO nih sakthiam ka Thawng Bawi cu seh Mami Valte cucun Mumu hna kha an rak cah i te. Kha khan an lio zong kha volunteer bak in thazaang rak chuah ve mi an si. Kan miphun mino hna ṭhanchonak ding si a ka kip in ti. Tutan zong hi volunteer bak cun maw an i cah ve ko? Si anmah nih volunteer bang in rak ka cahmi si i an cung ah lunglawmhnak tampi ka ngei. I khoika hmun khoika hmun deuh ah thla tuah nan tim Laimi tam deuhnak lawng maw ti bantuk cucun CBCUSA te Khrihfabu umnak kip paoh ah va phak khawh ding hna nan i timhnak kha fiangfai deuh in va kan chim kho ta law. Atu cu CBCUSA huap in cawlcangh a si tikah ticket zong hi Pakhat ah fang 20 kan ti i khi nih kan ti lai. Khrihfabu kan kuat hna lai i Khrihfabu cio an rak zuar ko lai. Le kha khan tikat ah khan zei kan ti lai kha tikat nih khan tahchunhnak ah minung nu le va hna cu pahnih hna kan zoh hna an fale free viar an zoh kho ko lai. Zoh a duhmi te cu kha te bantuk an duh le fang 20 kan zuar nain kan miphun ca pei si tiah zakhat pe ding zong an um. Zahnih ai kammi zong an um atu ah thongkhat zong an thawh lai ti ai kammi tampi an um ko. Kha bantuk kha cu mah le lungthawh ning cio in a si lai, siantawk cio in. Cun amah Kawivan zong hi a inn a rawk bakmi si. Amah lila a tongmi si tikah atu bantukin a tongmi lila zong kan van kawh tik zong ah kan lung zong a tho cio. Miphun zong nih a sining zong hi zarhpini paoh ahcun biakinn ah tatte khan pah in konglam chim pah in va tuah te lai i thlaruk caan a neih caah hin a ṭhatnak bik in kan suai tikah khi khuakip cu kan kal kho lai lo. Sihmanhsehlaw khi i hrawm khawhnak ding in tuah kan timh i hmun 20 le hmun hnih ah tuah kan timh. Cu hmun 20 le hmun hnih ahcun niruk ni zan a cheu ca zarhpini zan an khua le sining tlamtling ning in tuah kan timh i cu ahcun amah lawng si loin kan phaknak khua hmun i kan Laimi hlasak thiam kan mino hna kha kan hman pah lengmang hna lai, bawmh kan hal ve hna lai i ram le miphun ca si ko caah an ram pom lai ti zong kan zumh. Cucu hmun 20 le hmun hi ahcun kan tuah lai. Tikat Khrihfabu cio i an zuarmi kha tahchunhnak duhnak paoh zoh khawh a si. Tahchunhnak ah cung nang nih khan Indiana na cawkmi kha nai man lo na zoh man lo i Dallas na kal lio ah avai ah Dallas kan tuah lio ngai ton si ahcun kha tikat te khan Dallas ah na zoh khawh lai. Kha kha hmuh duhnak hmuh paoh zoh khawh a si. Culawng si loin kha ticket kha vei ah lucky draw kan tuah rih hoi. Kawl holh cun vei ah kan san me te vei ah kan san me kan tuah cu ahcun Apple MacBook le iPad le iPhone 6 Plus zong kha kan chiah chih te zong kha kha concert ticket na cawkmi chungin vei ah a hlei paoh khawh a si rih hoi. Cucaah cun capo biatak i chim ahcun Laitlang bawmhnak in kanmah bawmh deuh hlah si ti phun zong khin a hong nuam ngai ding a lo le capo hei chim bia nain rianṭuan kan herh le khakha kan i tinhmi si. Hmaizarh June ni 11 hi kan thok lai i June ni 11 hi Columbus Junction Iowa in kan thok lai. Ka khan kan i chawhnak vialte kha cu CBCUSA website ah siseh, kan Facebook ah siseh, Laimi group mail ah siseh, tu bantukin vei ah bochan a tlakmi CCN ah siseh zong ah khan kan van thanh thluahmah lai i thazaang a kan pek cio nak lai zong kha kan van sawm ṭhan ding hna. Khualian bantukin American na rak kan tlawng i ho paoh zong nih chawnhbiak zong an duh kho men i telephone hna zong in chawnh nan duh kho men i nangmah pehtlaihnak phone hna na va kan chim kho hnga maw? Si. Ka lawm tuk hringhran. Kei zong ka vun phan i phone hna a herh lai an ti caah atu hi vawleicung a ṭha bik ka ti ko lai. iPhone 6s Plus in ka cawk piak. I ka phone number belte hi ka vun ka vun za deuh rih lo. Ka han vun zoh khawh si. Ka phone number cu 317 494 0411 a si. Hi chawnh ka duhmi caah ka chungkhat in si zongah ka hawikom in si zongah ka chawnh khawh si. Tu kha 317 si Indiana phone bak si ko kha. Oh, si Indiana bak an ka cawk piak hi ka lawm tuk hringhran. Pathian tu nih thluachuah pe ko hna seh. Siahcun donghnak lei ah hika hin hi American ram chungah Laimi u le nau sinah nangmah na bia siaherh te na kan chim kho hnga maw? Si hi bantukin Laimi caah kanmah khua ramchung i ummi kan dihlak caah ti hin nan kan philh lo, nan kan zawn nan kan ruah peng, nan kan dawt peng timi hi kan vir ka mah pumpak ka hmuh tikah kaa lawm tuk ka hmurka zong in ka chim thiam lo. Cun keimah ca hin ahcun USA ummi Laimi ka u ka nau hi ka hmuh hna lai ti hi ka mang bantuk a si i ka zan mang kha ka chun mang bantuk ah ka hmuh rua i Pathian thluachuahnak a si. Dam le nuam tein ka lungtong i hmailei caan zongah hi bantuk CBC USA upa hna an khuakhannak bantukin mipi zong nih thazaang chuan rak kan bawm zungzal u, rak kan philh hlah u, kannih zong nih thla kan rak in campiak ve zungzal ko hna ti kha kan cah ta ka duh hna. Ka lawm. Biasiherh te van kan chim kho ta law. Se tu bantukin CCN cung zongah cung siseh ka hin thawngpi CCN cung zong na lawm tuk atu bantukin kan tuah dingmi thil kha vawlei cung mi zakip sinah nan kan thanhpiak caah khan tu bantuk i CCN cung zong kan lawm ti kha kan chim ta ka duh. Cun American ummi lawng si loin Europe le hmun dang ummi miphun vialte zong kan in sawm hna. Nan sinah hmun cio in tu bantukin ṭuan khawh rak i zuam cio dingin kan in sawm hna. Cun kan miphun ca hin ṭuan ding a tam tuk rih. Cucaah cun culawng si loin a bik in CBCUSA mino zong nih an i tinhmi le ka ummi nu le pa zong nih an ruah pahmi cu kan mino hna ramdangmi mino vialte hna hi summer ah he khar caan ah Laitlang a tlung ding in kan fial hna. Tangka kha tampi a dih ko lai nain kan va tlun ding le kan va hmuhmi kha kan dihmi a let a za kan hlawk. Kan miphun, kan ram, kan sining kan va hmuh tikah rianṭuan duhnak lungthin zong um. Cucaah mino a simi paohpaoh cu siangkhar caan le rian off caan ah thlakhat caam in kan khua Laitlang ah tlung in kan khualipi zoh in ve i hawikomhnak le chungkhar sarual chan tlawng hrimhrim ding in kan sawm hna i atu a tlungmi kan tawm tuk rih. 2017 cun kum khat ah mino le miphun zakhat kan tlun si ahcun Hakha sipuazi zong a le lai, hotel zong a le lai. Cun kan tangka kha hika hmang loin vacation bantukin kan va kal kan miphun zong a ṭhangso lai caah Laitlang tlung ding mino kan sawm hna rianṭuan ding tampi a um. Cun nan theih bantukin ka chim cang bantukin kan ram le kan miphun le kan khualipi caah rianṭuan a hau. Cucu kanmah nih kan ṭuan lo ahcun ahohmanh nih an ṭuan lai lo. Cucaah Africa nih phunglam miphun pakhat phunglam neihmi cu hlapi rengte kal na duh ahcun nangmah lawng rak kal chung law hlatpi phak na duh ahcun hmunkhat ah kal ṭi usih tiah ti bantukin hlapi tiang kan miphun ṭhangso seh ti nan duh si ahcun CBCUSA he bu dang vialte he kan miphun caah hmunkhat ah ṭuan ṭi hna usih ti kha sawm ka van in duh hna tampi kan i lawm.